जि सोलोंथाइ मोननांगौ लोगोसेनो बे इउनिभार्सिटियाव आन्डाराव थानाय जेसेबां एफिलिएटेड कलेजफोर दङ बै कलेजफोरनि जि फरायसाफोर बा कलेजनि जि डेभेलपमेन्ट बे डेभेलपमेन्टआ दिनैहाय जानानै फैयाखै बे गासै डिमान्डफोरखौ लानानै दिनैहाय मिरु दुलाराय बर' फरायसा आफादनि बिथोन बायदियै दिनै गासै जिल्लाफोरावनो बे 2 घन्टा धर्ना कार्यसुचि बेयो सोलिगासिनो दङ जोंहा उदालगुरि बाक्सा आरो क'क्राझार बेयो अलरेडि धर्नाया जोबनानै थांबाय दिनै गासै चिरां जिल्लानि जेसेबांनाखि कलेजफोर दङ मोनबा कलेजावहाय दिनै नैबेबायदि कलेजनि बे लांगोनायावबो दिनैहाय बे एखे रोखोमनि हाबाफारिया जागायगोन दा बेखायनो आङो बे समावहाय नोंथांमोननो दिनैनि बे हाबाफारिनि सोमोन्दै एसेयैनो बेखेवफोरनानै होबाय बे समावहाय बाहागो लानो हादों जोंहा मिरु दुलाराय बर' फरायसा आफादनि सुबुं फोनांजाब नेहाथारि मानगोनां बिदा गेदेर दिनेश बसुमतारी बिथाङा दिनेश ब्रह्म बिथाङा बेवहाय जोंजों बाहागो लाफानानै दायो दान्दिसे उनावहाय नोंथांमोननि गेजेराव गुवार आरो गेबेङै बेखेवफोरनानै होगोन आरो लोगोसेनो बेवहाय बाहागो लाफानो हादों जोंनि मिरु दुलाराय बर' फरायसा आफादनि रांगिरि सिमन्त बसुमतारी आरो लोगोसेनो बेवहाय गुबुन गुबुन दखरा आफादनिफ्राय बिथांमोन आरो गुबुन गुबुन हायार सेकेन्डारिनिफ्राय नुजाफैनो हानाय गासै फरायसा लोगो नोंथांमोन गिबियावनो आङो काजलगाव दखरा दुलाराय बर' फरायसा आफादनि जानानै नोंथांमोन गासैनोबो बे हाबाफारियाव बाहागो लानो हानायनि थाखाय सिगांग्रो साबायखर बावदों आरो लोगोसेनो नोंथांमोननो फुंबिलिनि गाहाम हामलायनाय बयनिसिमबो जासिदों आरो दिनैनि नैबे जि धर्ना कार्यसुचि बा धर्ना बे हाबाफारिया दिनैहाय जागायजेननायनिफ्राय जोबजासिम मोजां मोनसे जोङो फिथाइ मोनगोन बेखौ मिजिंथिदों आरो नोंथांमोना गासैबो डिसिप्लिन भाबै जाहाथे बे हाबाफारियाव बाहागो लागोन आं बेखौ मिजिंथिबाय काजलगाव दखरा दुलाराय बर' फरायसा आफादनि जानानै आरो नोंथांमोना दायो जेसेबां माने जोङो स्ल'गान होनांगोन दायो दान्दिसे उनाव मिडिया पार्सन बा माखासे जोंनि मोननांगौ मोनथायफोरखौ जों मोनफुंनो हायो बेखौ मिजिंथिनानै आङो दिनैहाय बे बुंफोरथिनायखौ बेखिनियाव फोजोबबाय आरो स्ल'गानखौ दैदेननो थाखाय नैबे कलेजनिनो दैदेनगिरि नोंथांमोनखौ गुरै खावलायबाय स्ल'गानाव बाहागो लानो थाखाय आङो खावलायनाय जाबाय We want no
전라남도 미야이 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 전라남도 미야이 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 Suara berpulsa berdeu, logam. Jiu logam, jiu logam. Suara berpulsa berdeu, logam. Jiu logam, jiu logam. Bodolan mulut sama sekali mereka kalam. Reka kalam, reka kalam. Bodolan mulut sama sekali mereka kalam. Reka kalam, reka kalam. Bodolan mulut sama sekali mereka kalam. Reka kalam, reka kalam. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. No justice, no rest. No rest, no rest. No justice, no rest. No rest, no rest. It's so long, let. Long neck, long neck. It's so long, let. Long neck, long neck. Pembunuhan Yogyakarta, we want permanent register. Register, register. Pembunuhan Yogyakarta, we want permanent register. Register, register. Profesor Laksanadusi, hi. Hi. Profesor Laksanadusi, Hi. We want permanent register. Register, register. Pembunuhan Yogyakarta, we want permanent register. Register, register. Profesor Laksanadusi, hi. Hi. Profesor Laksanadusi, hi. Profesor Laksanadusi, Hutiar. Usiar. Profesor Laksanadusi, Hutiar. Usiar. Jangan nanggung niyai. Niyai. Jangan nanggung niyai. Niyai. Suara berpulsa berdeu, logam. Jiu logam. Suara berpulsa berdeu, logam. Jiu logam. Mulut sama sekali biji sekali ini sama lengkot, nanggung. Mulut sama sekali biji sekali ini sama lengkot, nanggung. Profesor Laksanadusi, Gadung Negara Sohai lihat. Profesor Laksanadusi, Hoki Bani Pratap Hokar, nanggung. Profesor Laksanadusi, Hoki Bani Pratap Hokar, nanggung. Itu long neck. Itu long neck. We want justice. Justice. We want justice. Justice. No justice, no rest. No rest. No justice, no rest. No rest. Itu long neck. Itu long neck. Sepudulan University. Tech student future. Bodolan University is our work. Bodolan University is our work. Jangan nanggung niyai. Jangan nanggung niyai. Suara berpulsa berdeu, logam. Jiu logam. Suara berpulsa berdeu, logam. Bodolan mulut sama mereka kalam. Bodolan mulut sama mereka kalam. Reka kalam. We want justice. Justice. We want justice. Justice. No justice, no rest. We want justice. We want justice. No justice, no rest. No justice, no rest. It's a long neck. It's a long neck. Pembunuhan Yogyakarta, we want permanent register. Pembunuhan Yogyakarta, we want permanent register. Profesor Laksanadusi, hi. Profesor Laksanadusi, hi. Profesor Laksanadusi, Hutiar. Jangan nanggung niyai. Jangan nanggung niyai. Suara berpulsa berdeu, logam. Suara berpulsa berdeu, logam. Bodolan University is our blood. Bodolan University is our blood. Bodolan mulut sama sekali mereka kalam. Bodolan mulut sama sekali mereka kalam. Profesor Laksanadusi, Gadung Negara Sohai lihat. Profesor Laksanadusi, Gadung Negara
सहायनिया प्रफेसर नेशनल मोदीखौ बिबाननिफ्राय थाबैनो होखारनांगौ प्रफेसर नेशनल मोदीखौ बिबाननिफ्राय थाबैनो होखारनांगौ We want justice. We want justice. No justice, no rest. It's all over. It's all over. Substitute future. Substitute future. Support university. Professor National Medicine High. Professor National Medicine High. Jangan nangkau ni, jangan nangkau ni, Bodolan Munuk Salsa Koreka, kalam. Bodolan Munuk Salsa Koreka, kalam. Bodolan University is our right. Bodolan University is our